Ako ndi kwenda tutambulire kuba bino nenda babiwulire. Ti bwe kiri. Nenda tutambulire ku mukono gwo. Vx, Vx, muyambeku, Vx, muyambeku. Vx, muyambeku kuno kuno nawo. Obugalo bwe Nawo. Nizo omwami wo. Kulunde masomo mubadde ogwami ogwakabi. Wajja obwongo tibwesiba. Buli lwatuuka atimba kunikyembawa. Kibasama gikubisibwamu banda. Ete sitole yakanyago. Eyali omwavu naye n'ebyobugaiga. Ebyamala nibimufuukira ekizibu. Kanyago yalina eisubi eryokwenda okugula emotoka. Kabona inimoleke bandivuga yaluma omutima. Yababasesere mugulu dalemu okuwera. Okwafunamu embeera egifuga mu ngeri yakeera kwebuuza ku nkwanga. Tujja mu maiso. Nkwanga eyali omugaiga. Kozesa enkaja etanavugira. Wulira! Ebyemira bijja munanga. Wulira sitole bwewooma. Waliwo ekintu ky'okola nga kijja kwongera buzibu. Kanyaga ekintu kye yakola nga bukyakalira lungenge. Kyesente nanguda kufuna akasitogala sadaaka kigambo kyenjigo ndifunye sibwalwa yamutwala omudingo gye yafuna esente era bona sente badimuwa ebyembi bamusaba sadaaka yakuyita maama wamuzaala olwibula amagezi kanyago yaguma yakikola yafuna esente aye nedimuliza amaziga takafuna ndolo buli lwakola ntawumuleku omuzimu gwa maama guliragulirakegume kati sikikojokola Kubulamu bweyagala kisinga okuba nesente dino emyega ebizibu yatwagiriotya newuuma eyatwala mwana wo tuge wakiri omala gabula esente aye nga tufune yakibi munfune bulungi tibuli wa sente kinene empenda bwe yabita yawozese abandi bapakasa mpakase yasonda n'ekikumi biri ebisatu mutwalo yawozese abooni bagwana ekitiibwa bwobako bagaine kuba balina empenda ebisingamu eyo demuno bagagwa ebyo ebintu byamangu tibitera kuwangaala niwobako bifunye bitera okuyiza n'omuzigo abandi badooga emisana iwe buzibu obwire n'abaidi bake baifuzi twagobene ne babitamu abandi ne batoola ni munumba omugagga yasula bulungi abandi ne balemesa abakazi omugagga yabula omwana nga musaada munaifwe yafuna esenta enamufuukira ekizibu buriya ng'ayeyo tiyebwika byamukola kusulanga mwiniiro kuno okunaaba kwa lutalo agema katambaala yabisakubwa mu maiso wewe wolipa DJ wolipa abasoga muliyo kodi kodi yimwe namwe n'abasoga abatabakaira abavubuka okutwaliza awalala kuba kodi bana abawagizi baife imwe omukino kali mudimbuka inole tukubye endongo nabaleta omume nomudingono nemasubuzibu tako tujje sumaiso imabanumirwa enguliko mutuuse yalolwa ndongo imabanumirwa okumana mutyami binama ensonga wulira endongo muwansi mwitaka ije konkola endongo abasoganika emikono bibinongo. Nikwenda gibone nga kiri kiti mu bwangula. Nabwo. Ekiteesa akamakuba ku nkobe nekyo ekigambo ky'omuziki ekitugaita awalala. Ekindeese n'akamakuba ku nkobe nekyo ekigambo ky'omuziki ogwewaife amazima. Nze nasoma kwa ndongo ku kiruka nsadusa abataka kyova bambona mbuuna n'amagita nfune mu mpiiya. Wabula kyeinamiza ekinumya omwoyo abawagizi abasoga basiiga abembi abasoga mutuvuma twawunga kushendo mutukuba mpanda n'ebivulu ebinene mu busogo kwemba kwadeema nilwofunye akakisa noyemba amaine gakunoga esente mwagabira mawanga ifeno mwafuluga bw'oyemba ensonga bawaanako enzo n'ensonga nibwokoba okulumya DJ olipa DJ olipa DJ olipa DJ ole yo. Koolayo. Kano akali oti yirizi ya matu. Eh, buti lufotose. DJ wange oyo tijja kola naye kuba nkali kukoba nti lutoleyo oli lutolayo oba tijja kolagana niwe. DJ owundi aba ajja mu byuma ajeeko oba tijja kolagana naye tukolagane naye. Kino ekyo tukolagane ng'akali kukuba nti lutoleyo tokola ki? Nini message denemba nze kiri kwemba kukina nenda kuba kububaka bwembisaawo kino ekyo muganda wange. So nsonyiwa bwe mba ndogeere mu bubi aye tukolagane muzeeyi. Nekyo kale muganda wange buti Bana mu bumano bw'abamanyi kyona nali kwemba mu bumano bwo. Ekyo bana abaana Bulanga mwebale kwida tuwagira mwekubire kwendulu n'akalulu ak'amaanyi mwana mwebale kwida kuwagira mentonirasi mwebale no mwebalirala kubako embakebeta enkuni y'ebusoga eri mu buzibu. Kino ekyo tujje mu maiso, tujje mu maiso. DJ Kakubo kate mu piki kubakebeta enkuni stage we kabaka lyawo tugemagane firimu etambule. Kino ekyo piki yongera piki piki omubede omubede kampulira obugalo bw'abasoga kolotyo kolotyo abo Okuba okubagana mu bungi bamwingi wagira omwebala abatuwaire abewaireyo wagira tabendi balumabuzaliranwa nsaba kimumbalata alungaga emikisa jaimalanko kupiya ate anekula enkondo nababagatirangako nabatenda kutukulankulania ekaitakukuwolale nadyontegawulowokona empanga esingayo obubende ono n'omubanda w'omuzimu obugalo mpulike ikulude masomumeno mubanda singayo emisolo gyamalina muwoloma kyadala kutabutanalikwenolale totya mama weto kasinga omumede wisitadidikembaya kabakukalo bwameya obugalo obwamaani. Abooluganda mu Busoga n'abava kweyembeera abanate emisango egy'obusoga negenda owongerera kiro kingi ekulire eyenda kulirwa bwangu ebintu binonamuka kino kikwisanya bakagwamukuziza bukyayita kugana gafikinana naye ndogeza sairogalye kumusoka muli banawe basooka n'okunoga bakinidukobabanaibe banabenkobana ekirala nibawagira obuzaliranwa nakibona kugala amasiro mwegagukaika omuliro nife bano batuukawo nomuleme omulala omugala obutabone. Nina akaana akato kange akalungi eino bonna nga nkese kalumuke misinde kajje ku stage ejja kwogera liina ida ku stage misinde dda waigulu era nabaire ali kwezira. Baka gwaife mu Bulanga wano ne batukola ebirabira nantonasi bwakikola nze nkigemamu bano abaana bajja kwiramu bakigememu ife kitwewala nanga abembi abaki abaki kalenayo mwana kagememu. Banange mwebale kuwagira selector Kasoke nakubuza kumanyiza isunayo nsonyiwa kukugera maneiba nsonyiwa naye nina obusongasonga neibo muzotulano jansonayo awunayo kyekusaba neibo katasimbako wasulayo nsonyiwa okukuyingirirawo neiba byenebyokunyukirizaawo ebyenebyokunyukirizaawo nagenesalawo kaca. Wati wati Omutima zo ntukyabulira byawekola. Wama wati obumaso bwobutega bwebwentemu selector oli bikimwana neiba mu mutima zo ntukyabulira byawekola beat neiba obumaso bwo se awe neiba wange nsaba kisa munkole endowooza yange. What is Mu mutima gwo kusaba. Wangi. Mu parliament yonse nikukyotesa. Nze sirina kye nina era siyumirira. Wangi. Naye. Mwamba muniza. Sikoze. Naye naibo gwendana na. Selector yogera n'abe selector pulo pulo. Leka kuntakulugezi mwana. Abawagizi bali kwenda kwemba. Mutolikana mu buzibu ki? Iramu olwembo, repeat that song. Repeat. Kasooke nakubuuza ku maneiba nsonyiwa. Nsonyiwa okukebera maneiba nsonyiwa. Pitch, pitch. Nakusongasonga neighbor. Obuzo tuleno gyensula. Wangi. Naye nga kyemusaba neighbor. Kaka kyasimbeko wasula. Ansonyiwa okukuyingirira. Neighbor byonna byokubikiriza. Wangi. Byonna byokubikiriza. Nagenda salawo thank you mama. Wangi. Wangi. Umutima zo tekiwulira bye wikola. Wama. Wangi. Neighbor. Neighbor. Umutima zo tekiwulira bye wikola. Neighbor. Neighbor. Olowooza simanyi oba wajjuza naye mu mutima gwo nkusaba obeko wanteka era oba ng'ofunye woteka mu parliament yonse ndikukyatasa siri mugaga tukiridde nze sirina kye nina era siyimini What? Naye newaddeyo nzigyo sitidde ez'omugwalo gwenye. Thank you, thank you, thank you. What? Sikoze. Hey, naye What? Kino kyokola kigaana. Chika, neighbor, neighbor. Omutima zo tekyawulira bye wakola. Neighbor, neighbor. Masobo watega we watebula. Neighbor, neighbor. Mu mutima zo tokyabulira bye wakola. Say, thank you, thank you, thank you, thank you. Twala, twala. See what? Selector next tune, next tune, Olwande. Selector next tune, next tune. Buzibu ki? Mwana selector twala mwana muleke kutubisaamu maiso eh? Ffe tuli bawano muli kutubisaamu amaiso twegeya ate muli kutubisaamu maiso buzibu ki okitegeera? Ah, bali kutubisaamu ino amaiso tayo. Wanna keep boys land again. Records. Kutungwiza okuva mu bangi buti nendabwiwe mulala nebwabangize nakusiima munaze nakusiruwala omukwano gwokongo gwonva omutima muleno gwandalula wankola kibibe wena no Eti mu mutima gwemyetenda niwe gwensose kwagenda. Niwe wanasasira niwe bwena. Yasasibula kusima buli omu. Waki? Nimwebaina nakyo zira mikwano kino leero kyatwire ensazeewo nembasiima buli omu akimale nti niwebaina nakyo zira mukwano wekyo leero kyatwire ogenda tondekeraani kafisika kano jonokawaani yamanywananga mwebale kwagala Sirenda UG mwana mwebale kutulaga mukwano mwebale kutwenda mwebale kuwagira abebulanga bonabona.